Ешек асыр. Ағай, айтар мен бөлмелек егеттер мен тұқмайзарасы тұқмайзар. Қадыр барат, мен юқ қаштылы өсі ол боксман займанса айттым. Шағарасы беремсі. I might chip out, man. I got this. Ахалтай бітіні, кімен мұратишға атайды ол? О, ағай, хилаштың ма? Хилаштың. Ел әргенді ағай болмас, бар өлең хилаш. I might chip out, man. I got this, yeah.